omugambi nabo gochaywa omugambi nabo gotebi gukende gionsi lakini tugwende gutwara bitina n'abantu kugambira then you are not a leader. A leader no molemereria, a leader no yokumira, a leader tali kobosa muna muntu kobosa mabera mboli. A leader igokobeka mangana ali agocha etagocha na keko rumuga kuri umugusio mugura teberete iga kero kurambura koboko gukwa wiga omurumio yukwara munoro yaya urabeka okononyo romurumio yo yaya uraonjo kanonyo romurumio yo yaya amangana yakwa nugairwa airwa mbe embeo igo mugako murongo mugambi ayigagweta lakini gwakorera omuntu obosibole abagambi abange babeira babe makinite babuiru nekibesa yes na endesa uri kibesa kya bakora butiri bayimokire bono bachakire kuriana niyo yotabwati kibesa igonda gete goteba nga onde bwensi obekirwe obugambi oakirwa maguta na ende muna akirwa maguta nyasaye nabwate ekiranya kya yagochoro nyasaye ngorware kiranya muna bono ekera atumete Nebukadnesaro kwa abana baba Israeli gesusuro Nebukadnesaro ekera etane tiake anya gochigoro na moruseti ali obugambi akamoye miaka akamenye rororo sana imakuri obunyanzi ekera sabita mabera na ndakamanya kumurania sobugambi so ontagete goteba nga omugambi omuya no mugambi okugamba ebintu byoboronge bitali kogenda kombo agande nga na muboleti ngakinga kyukuna kunyoma agande nga kobako nyanja inyange na nje mbwate nyimbo Ndo wano kuba nyanjire yazaye nanjise netiko chine nanyore nibo muno monta nyanja nande nkogenda nagora namanyanga nerobire. Mancho Murigari, it's another day, another time, episode 2. Tolena Senior Catechist Francis Sebwoga. How are you, Senior Catechist? Mbuyande Makinite. Yes. Mbuyande Mogedena ande ndoje mbuyole. Yes. Wano tikatogenda ase topiki yetu. Lero nataka tukwandire muno iguru ya okomenya sechinka. Na okomenya sechinka ngotagete binte binge na ncherakia abantu bakomenya ase emechi. Ochaka so komenya ngotagete abantu bakoruku okugambirwa. Enkane tagete omugambi. Mugambi bumuchi. Na wewe mugambi bumuchi omuchi nkarwasiole abantu barosie family cyarosye kenyoro weke bakatwanyora ase abantu bakogambororo amangana gocha se desk yane mono nowadays nelinga abagambi basumbuira abantu abange osumugambi omuya muntu ki abantu mugambi kugamba ekina kiago buyanchira ki nokobera buya ase community n'abagambi bakogamba buya ase ngaki community go grow na robotero como gogotenga nyasaye ngambere kinakiane gomini nga inchibye katinko nyara ase asaiga abako ngambere basinyiru bona nyasaye ngambere kinakiane tikantura ligeria okugambirwe ibintu buya n'abagambi nabo igokugamba buya karoro mugambi karo kwegwe gutwa eliyo bo mugambi muya kokugambira abantu bandi mbuya mono murali Makinite asokubolera iswali ligiya sana na ndi iswali lya chandire abantu abange tali omuguzibwe karakindi ya chandira abantu abange sana litangani tiganchake umugambi ningo umugambi tali gotoka kobo umugambi oje tabwati abantu akugambira. Number 1 ntubwate familia ase familia eyetu akwanerete kale nebwato musacha no mukungu yeso nigagoteba iga inje no mutubwe kanisa no musacha no mutubwenka igo mugambi omutangani ase familia no mugaka omugaka oyo oro mugambi oikabo mugaka ogotakuna omuguziga atebete nga takuna mangana utaraya kwana na kwogoteba omugaka okotegerera olengereria na endorora nga ninkia gukora kirarete ogokonya ase familia yaye. Tigandu mufano bwe familia ya omusacha obwata bakungu babere. Omugaka oyo igabwata bakungu babere lakini bakungu bamba eternity. Omugaka oyo ngaki agambete bwoyega. Na muboleti agante biga abakungu aba nabakongu. Igoise ko bategerera mono gwachandikira gante biga. Inche muno mugaka ekarongo jabwone nkorwase nkorwa ngoja ne pagi yane kongoja ne pagi yane ngorete ebinto mbege tobya bakungu bane babira bangina bane
bono muna na ikaransa ase nare mbegeta ngochi na ikaransa ntaraswa nyomba ya mukungu onde muna na ikaransa iga igo nkorangeria abana bane baminyoka nabatebi gendo ndangeri moise konyare begendo ndangeri nyoko mwana ominyoko orangeri ng'ina naye gendo ndangeri nyoko ominyoko orangeri ng'ina igo taramurama bono ekero abang'ina baba ikaransire nsa obatebia natara buya nakorire buya nairanire buya oru otebia omokungu omonene mobucha ibu omotebi ng'a igore epagi eywo yane mbegete igabo oigora omotebi rusia ebinto bionsi bire igoro gabo obeke emesa oigoro obeke emesa iga ebinto ebiareta onye na esukari na ekiro onye na chikiro ibere onye na esabuni omoto omogima ekero kumenenga imenengai emete ebere onye na enyama agora ekiro onye na amase onye na embariri oru omanya kobeka aria otebia omokungu oria omonene iga rusi kere egento ekemo moibori omino nse onere omwancherete agacha bono muna korusia tari gosansora ere nabiro jakobwata eke omotei ng'a gochia omogaka onya gonchana bono togoto rusia aye omoruseri iga oira gochiari omotebi bare omotebi ebinto ebire 10 nebi biatigara ni 10 basikire omonto abogeri ebinto biagende mwaye bagenda bantabasete yo gocha koumerana na barabwo because epagi eye ninyimokana rongende momokungu omoke tigare tina kende ime ningenda na momokungu omonene tigare tina kende ime aiga no abagaka abange togositatuasirera kwaimoka nobwata abakungu bao babere kwaimoka kwagorire ebinto ase kwagora korwa kwagenda gose momokungu omoke gwasoa ime ekero gwasoire ime ebinto ebina birusi gwobirwa aria omokungu omonene abwate kera kurang'a ebinge mbiatigara aria nyomba agante number 1 number 2 abakungu abangochi bare bomana ekero bomanire boka abanyene ngocha bare bachochea agante abakungu bari bane nindosetie tamutebo rituko nkwenda mwanyarebe ne rituko nkwenda mwanyarebe igomba manyete so ekero bagosanire inje ngocha momokungu omonene timati gose bagosanire egente egetang'ani abakungu bare muna gwaswa nyomba iga igagochaka gotebi ng'omogaka omanyete nyarebe gangosera sana na abana igo baruka abana nategerera okogosera okogosera ayo omokungu ono omonene aye kwa mwancherete agacha ng'aki akogosera namorenta orora bono nonde nere riri namorentire omanya gontebi ng'a ondamaiga bwanga kwira chiombera oche ogenda okora eke neke nabakora igo aye bono kora iga tiga ndamochira leo nari akondora oimoka nyomba itari kurara omokungu omonene oimoka moteng'e nyimba eyane omokungu oyo guya ngochinde gosikora oyo nagenda natura omokungu ori na nyimba eri yane nasoa nyomba twaseka komo egasi eri nare ochi gokora omokungu omonene ero ngochaka gokora kani omokungu oyo ochire gesona acha koiguna ngoito oyo onyora togoseka nche tiri kobori magosaria twakora egasi yaito engiya iga eri nare ochi gokora ari twakora twachaka kogona haya mambia ombori ngwache togakora egasi ekero gwantebe tigo gwantumete naende nkoratere report egasi eri nanyegambete ngakora noyo omoko ogontebia natiga nagenda aria abakungu abana bagacha bagatebaniga aye nomanyete omogaka oyo oito tomotige nomogaka otanyare nomanyete riri kwandamete namotebetie agansabe enyimbo ngacha gesona nkanyoa mwachakire gokora egasi ekero bagotebaniga naende oyo agotebia ngochare gontebia mogaka oyo agantebi okorire obogambi bono tigang'ira nese omogambi omoronge Marknight abagambi bagochorwa na Nyasaye abagambi igo bagochorwa na Nyasaye abo omogambi egesirani abo omogambi omoiti igo bagochorwa na Nyasaye naende abagambi aba basikwe lakini ase abagambi aba abagambi mbare baiboire naende baseseni na Nyasaye bagokorera obogambi bwabo ase enchera ya Nyasaye ing'ise korwa omogambi oyo omomuya gondarwa omogambi oyo omomuya okuruku Samueli ekero Abaisiraeli bakomwanga bakomotebi ng'a ntotagete tochorera omoruoti okogamba muna chinse chinde chikong'o muna Abafarestina babwate omogambi obo so Samueli akoenda ase Nyasaye okomotebi ng'a abanto aba banyangire nomoruoti batagete Nyasaye omotebi iga Samueli tari aye banga ninche banga Sauli aye gore ribaga riane genda bakorere muna batagete eri banyora omoruoti batagete bachorerwa Saulo Samueli ekero agochikwa egutwa okoboko Saulo iga agocha okorangeria Abaisiraeli bonsi pi
ekero baja na Saulo noare okomanya kuburira iswali eriga abana bane bonsi pino barega abantu ba Israeli mwenzi pino murega iga omugambi tu abachoreire no arega iga bono ntagete omonto oyo matenene ang'inanirire iswali eri omanya kubatebi ase murega iga sitinga kichionzi nagambete ningo nariete ebunda yaye ningo nariete ng'ombe yaye ningo nariananeti ning'ong'ete riyaki ikantuba nkagambe ekina kiaye bobe ning'ong'ete chibesa chigantuba nkagambe ekina kiaye bobe ningo nagamberete ekina kiaye bobe muna gitagwenete koba motebe iga iga ritukeri ekero nkoyo okoboko Abaisiraeli bonsi bagateba ng'a tugambeti bobe aye no muntu kwagambete buya na nturiana neti onde nyane mpuri nyane ng'ondi oinero omugambi oro omugambi omuya tari kuriana nania omugambi omuya tari kubikumbe ebyoge byaye esauriye bintaegwa omugambi omuya tari kogenda asori onde bakugambira nekina ataragenda bwoyo onde tiga nkwana ate example ekiana kiamberete 1983 nigo nyimogete maambia intagete kogenda kanisa omukungu ona Stella orosirie okamire ng'ombe nabwate ng'ombe yari kukamuchi paint kianda ukamire ng'ombe mabera yondo serie chai go yarenge Sunday riria gochigosoka iga gochijikoni ugochoka ntebi ng'omugambi no ari sika mugambi oyo ri sika iga ro ari kuruko mugambi eneri mugusu unchieko ukomanya konte mugambi no esogete uniform ari sika elio nsa moja iguru na nje ndagete kogenda kanisa tabaka injigo chake misa saa 2:30 ngomote biaso ya nyumba ukomboli ngigoseke kabeto mujiyo ngomote yabakungu naboba ngomote biaso ya nyumba ukonte byokanire na yatagete so aya moralio ne makinaiti ngasoka isiko ekero nasoka go isiko ngamokwania ngamotebyo mugambi so anyombo ikaranza gante ngo so anyomba nyikaranze paka kwanganje irege nteke ngogotebi ngamubuli magozo kinakora ngogwanja utayenzibe ngaye tigante ingariba gankwana naye agantebi ng'a ngokoira ndasegete naende go natomu no muruti nyasasiri koja surega ekero agotenga gatomu no muruti nkamubolira iswali omugambi inki atagotumirite igore sabato ocha gugutumara ro Jumapili esa uri goro nyasasiri na liajiete kanisa aina ligwajiete kanisa mumanyete ne kanisa nguchikwachiraga ukoruo komanya gwatenga manyete Yesu na atebete ng'ombe kera achiege simaime na boko nekonya egente ke kiarenge kia mubasukano kamutebi kwana agantebyo mugambi gantuma ekinankere gochibo musambi muinaria gati yo mukungu muburaka na mumuromu abo muburaka uri twari kugamba mumuromu abo uri kumikaye ekineke kiagambirwe nabagaka bo muruti babo mwango binju nabande bachiro ekineke giasinyire giachire koti libebe mugako yakoria ni mukungu yokana kwandira uburuti bumugakone bono ekineke naende nkiaru abo gekagenda koti ko kiaru seti ku koti omugambi akaleterwa mangana ichuma ngagende aligereria asayo alike report atome report go chikoti ngana kia mangana asayale ichuma tajetia igorone sabato amangana ichuma tataga ni report bono nakyo gonkonya nkamubuli bono ngakinko konya ndabo mugambi agandebi ngo mugambi nyanza seri gantebe tiga ogende bakazo mwalimu okurukusibwoga oimoke mogenda nera asayo makinaiti nkamotebiga bono tindi gochie kanisa naye bono ntegerere onye gogotegera mangana ane nari turagendo so nkamoteto so nyumba itwa so nyumba tukunywa cha nkamotebiga omugambi onye tokogenda naye mburu no mukungu muburaka nakabwata abantu baye mburu no musacho munene nakabwata abantu baye kiro muntu nakarose tiendagira bono ntagete gogotebiga muna tukuruga nturi kogenda muchio muntu itokogenda asaria abwate shida igo nturi kogenda omikae nturi kogenda bo mukungu uri muburaka inje muna tukuruna ya ntantachi kanisa igo tokogenda igo tonyora batureti babo bari gwatumete guchionye bachiro togende bakase libebe liria ali no tugutenena nande tugutena libebe elio nzome Biblia ngokora mbate muna togokora bagwanja togokora bo tukore nande nturi guchikuragira nyumba ya muntu ndi akamboli ngigwatebera ngamutebiga tokogenda bo mukungu yo muburaka olio ndi na tugambe kinago de mukungu na twachibesa tokweba tokogenda bo musacha omukungu yo mubaraka go chakanga bachira sojo bibwate inje mubaraka timbwati kende so intu munabona bagambi go to wa very neutral akanganjira nkaimoka makinaiti ekero tuagenda tuikaza yo cyabere saa 3:30 tukanyora batureti baye no baichire mungno yoli okiriga igankoro ciare
uri ngumbwa alia igere asesa moime oyo gari muna ngumbwa no ngumbwa gatia lira nyeri na libako buna wane karutwa iko monginoria watebya baturete ngatebe mugambi aje gocha no ringo turangiria ari ngumbwa ari nganji gocha njanga tebe mugambi tuitaba tutirega libe na lieri gwantebye tutira gutira liuka twetani kinyombejo tugatira paka gaparakane tugutira libe paka gaparakane tugatenali nyona baturete bagakumya wane karutwa tene nalia ngatebye mugambi nga mutureti oyo omone no chirega asinia mutebya rangiria batureti bali bonsi bache no monginoria che nabantu baye no ria che nabantu baye ga bagacha ekero bacha saya makinite baikororo batenena nkarete buku ye yane ego narete buku ye yane nkabasomera iguru yeri bebe nkabasomera kumbukumbu ya Torati 27 muna Nyasaye agotebi Musa atebya abana ba Israeli omonto oraji gusasima emegwekano nere ya maki aragererigwe no gwete makinite Yes. omonto oratiga amachika naji gokora amachika ma aragererigwe omonto oraetaniri ibebe lyabekiru nabagaka aragererigwe so ngasome binte bingakora kana nakora ngabate n'abantu abamo bono nkugamba turekina aye omugako yo mikaye ntware gocha bwo ngumbwari naye babo mongina oyo muboraka ntware gocha bwo Esauli mwari tali ororo buroti moko buna bwarenge igori rwa turangirite ritwago chaya nayo mikaye tali etwago cha Esauli oburoti nobo moko buna oburoti obombore kali bwo galia libebe lidi kali bwo ngumbwari yaya no moko buna togendo yaya nganiga basi no twacha basi bone kero nakora gosoma ngarua ngatebya abagaka babarangirite no muboraka nababande ngabatenga kinangiria moko gamba abantu bagogamba ekina nabantu baba babere ngarangiria omongu ori gocha tenena inu nabasaiti inu nabategereri nayo omugaka oyo njigocha agachaga aye omugaka oyo omukungu oyo ngakimurenere agande mukamo muromi ntora kinige sirani ngamata dingo bolete musirani na ngakimole komo the answer is mukamo muromi no nakinata getamana ibizirani na yao aya baba oyo ngakimole oyo mu muromi ndo monene bu musacho nene ra kurunyuma igonere no musacho ali kaira nazo musacho oyo ngamubolia ayo musacha no mukungu mondoki ogwanete gotegerera oyonde no mukungu gose no musacha aganda no mukungu good ayo musacha mondoki ogwenerete kugayana gati yo mukungu no musacha ningo kugayana no musacha kamata injugocha mugambi njua oncheko ago chakirete tagatenna kamata biga bono intage tobugolie bite oburoti ombura moko no bakarojaria ntage tobugolie bito mugakoyo bagaka nabo bagwatera bakungu oburoti bugolie bite ngebite ngiko lete bite nagotebia akalete bite ngamotebia yebete azota geteri belia ulibe pako ikiko chimata aria na ndito mayo chikobeta kuchimata akabeta 1 meter goja kumongina agaikiangene nyumba yo mongina ngamoteirana nchuga ayo mongina bete bite bugolie bite obete pakaria saiki aseri bebelia ulibe ndekoba era akabeta enusu mita gochikuo musacha musacha robetire mita gochikuo yo paka mate bigaikirabu katebya bagaka bali bono ligiririga ano mugoro te uchusi yo gokonya bantaba ngakimuroje bono tokore abagaka aba mugaka yo makarwa gateba ngaki bono ebite muna kwa batongiga ebite bindo yo motongira no yo libya bere mita ya menenusu bono anga kitura gambe gotekango ntutu ali batenga libeli alengega tobate mundo iko bango batebona etura mbuya mono maoni ya onamaya ondo bugate maoni ande ondo tarete maoni karua nkarangerio mongino ino mugako yo gatebyo mugako ntie kuga omongina kende gyonzi ndabatebya asa mwabete bite mugianjere ayo no gianjere omongina ayo mugako yo no gianjere basi tenenaga leta evuti pime evuti kurwegete kelipa kese geteke bagapima gatebyo musacho yo bono ngamotebono digere ligatigati yevuti eyo chibuti eyo muna chiaba beka gatigati ase chikobera akabete geto garua ngaboli mongnoli turabeka ambwanje na achande kiri twagambire bina mpaka twarosire onye tagura omugako oyo aya turabeka ambwanje ngarendo murisio Nyasaye buna gwako tozomera ibuku yonziga ndandi yaturagereria inje ngoja gokana mugambi tabya batureti bawo balete mitagara
bareta obokombe bakareta obokombe bono omogaka oyo mikae nkamotebia bakungumana gwatera basacha buruti najo gwake gekamago because nere gesira intuntori gwaka bagambi aka wake gekamago namotebia komoroko nkamokorie gasi paka roje bagote bite paka roje ekero toikarocha aria ntora baboli besa yaya injitini mugambi jeneri tukunari gochie kanisa no mugambi onyoi timati chibesa kali kubaboli bona ekero toikarocha ari twakora nkabate mwizane kire abagaka ba mwenzi mwarorire mwaberekero likuruguru injuga mikaya bwato mukungu yo koboko kamubwato koboko iga mukungu yo mbwato koboko kambwato koboko iga bwato mugambi okoboko kabwato mugambi koboko tukabwata naiga kero twabwata naiga nkarangire omuntu gitagansomere bibilia ikarageria nkabate bali bonzi balengo inumwate ba amina bantu bose batenga amina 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 paka tukakora ekero twakora nkaimukia mahokali abo igoro ngateba nyasaye tato mobuyo motonge igoro nanse naye kwalete tabagambia nseye no brote otokuna ndo nabana bao ligere kionde gionsi twakora sensi yesi twakora bobo twabere lakini onye twakora buyoge sesenie na ndo tokonye oyo ora kunoro bagoro ruabekwa twamutigire samago kao abantu bonse bagateba amina ngaleta mahoka yabonsi tukajibwata na magoko iga tugateba amina bakabwatukana kabate bono togenda ali mugambi togende barasa ya twakorira brote tugaikaranza mugambi agakore barasa agakora kikaba saa sita ekero cyaba saa sita akabasa bebesa abasabete omugambi ekerago sabebesa ritari uburianani bono mbusaru bwoye gari abagaka babaja goikaranza gambo sabaja abagaka babakaranza zamba liko nyolendagira bali bono omugambi akabate bono kero muntu tikare enga kine nerie nkoro bakareta siringi 300 lakini rero amangana yo buroti abagambi nkondangiri bali nagendo nigo koira obisi chisiringi chiri busano chibese chine chikorusio mugambi obisi tari echeiba echikorusio obisi ali esako gambere kina elinda chije bakali nabagaka bali ago chikonyora abaegento geke nabatuleti bali baye nabaro bagende bagende nabatuleti bali kuri besa mboro na gutangaza nango bali kuri umusara na tinda rogose banyulira umusara so ekeras ase ogwakana chibese chiga mugambi omuya agambe kina boronge ero okay. Good omugambi omuya ngojanda abwaye ngojanda makina ndia bagambi bande bazarekira ngojanda ngotabye ekendeke mona nagosoma omuntu oyo mubwisa bu county omongina bwisa bu county bakagacha gonkanga fata to rugoriani ngwacha abo besana tigandangiria baruti bande bonse tosoro bwe kesi yeke so ekero twikaranza ali bamwachi beseji twakora akabata ibono mbuya mono inje na imukire nkogenda bagatenga ya togenda kuragira nkabuli mongino oyo bono tokogenda bwo turagire yake togenda no bwo mugako turagire yake kero omuntu ati kuragiria abantu aragiriti cyo mugambi nakire tukabwatinjira no mugambi tukanjira kanga 200 kagenda bwone igona ibete makinite so ntagete goteba nga omugambi omuya no liyo kugambe kina atari kounereria omugambi omuya nolia utaliko eguliyaki abagambi banda ababe makinite abagambi bande mbale munabono igana bagochia miemi ekera miemi makinite nakira no mugambi ole jichega pakasole ngotebi ntwagosanete nasibwoga nase tokobuna no buroti boli bokarasegete lakini nintagete bono ochigonkonya asaria ngana kiago chikoba omugambi omubumanya gotenga ingikwabwatega enjereria oyo ndatebete Samueli omugambi omanya kubwata chibesa taragenda gotegerera kina kiria obwata chibesa cia makinite gose chiasibwo gochibeka makinite ogocha omateinta chibesa makinite omwa chibesa omanya kowei chibesa makinite yarwa nechisibwo garwa onyora makinite yaru chirubu 10 sibwo goru chirubu 5 okogenda ali ese kina otebia abagaka bali nga yayo yongo to chandale ogenda so ori chirubu 10 that is very wrong puli no bolianani pakasi nyasaye nwane kineki bono kwagamba tali kina kironge kwagamba ekineki niyo gyokoreta ukoragerirwa so muchio igo mugambi omuya ekero gwachire asegete obokongu bule tiga kurigereria mangana ya yechibese tiga kurigereria nabora nyoro omuntu ndoro mutakata bwati nywane ndururu nabora nyoro omuntu nde oulererigwe pakoikire za urerigupi atali neza goji wara mbele wala nyuma na entabwati besa tiga kurigereria chibesa aje digereria oboronge bwo muntu oyo omuntu oyo mbuya gukwana omuntu oyo asaya agenda kora investigation boli abantu bali bara around yaria asegetarie problem nero kibono mokoro lekabiriri abantu abange batali ababe na bagoteringa yayo mongino oli gakuririgwa yayo muzacho oli gakuririgwa ekero gwakorira babana baleta chibesa genda aria gamba asoboronge beke bintu bya esoboronge oyo kuomana nanye kuomana nabagambia bayamba bwate libaga
babwate ribaga ekero bagambire kina bakorire ngo kwabara amatuko 18 onye toisane geti korwe ekegambiro kyo mutureti ogenda obisi omugambi onye gogoika so obisi omugambi togoisane ko mugambi ko kwara amatuko 18 ogenda kweli rubo ogenda obisi omuruoti onye obwo muruoti togoisane ka kwegoreri amatuko 18 oja kweli rubo ogenda kotini abuna bwa bagambi barabagambi abaya tigabono ngotebie ekinacha gogotebia igoro yo mo commission oyo bwe sub county ba commission oyo sub county igago cyo kurangiria abantu bali baya bakoni omukungu oyo mu buraka yes okohurwo buruti omugambi umuruoti okogenda ogotebi guneti kase ni chiaye ekyo mugako yo nyagosira agieta akabatero buruti akabagorero oburuti bogera aria abande abantu mbamenyeta hawao munabona abantu mbale bara nyagenke matari bakamente magenje abande mbale magenje bakamenyete mata mugako nabwo atoburuti kuchimagenje ali magenje agachaga tebyo mukungu oyo monene ayebera agasende tigantumo mukungu oyo nomoke agende magenje uri agakana tigangende magenje aigana magina agachaka mo buruti aria omugambi oyo mugako yosirire onyomiro mukungu ndi pakoyokane omugako oyo naboreti umusani oyo yomonga aye uru musani one aye tata ekero musajo yakuna kunyoma nando no yomino ekero mukomina ngakyo komotebi kuri kunyoma kubona kwaletire michando kwa baire michando iga agandenga na muboreti ngakyo kuna kunyoma agandenga ko bako nyanja inyange na nje mbwate nyimbo Ndo bano kuba nyanjire yazaye nanje sene tingo jine nanyore nibo muno monta nyanja nande nkogenda nagora namanyanga nerobire ogwero banenge guzio comment so umusacho ye grasirete abantu babaye baborabu bajite mata bagakombuline bagatamba tageto buruti bwesokoro ikina kya abantu bagoje baso ekengemi ekaro bakorege nteke umuruti oyo kanno muiri obukale umuruti oyo akaimuka agatiaga to buruti mata akabangana ngo cyari gwatana ruruta cyeti gwata uburuti obukalete complaint uburuti obukamba goito muntu mate gaiga bone karo bwaba igo bogo ikobisi yo moe gose no moe sisi mukari bwo tingo muno mukubaruka gose ngaki ababe division be sub county bono ekaro bwo iko akarangiria ababanda abakebaye bakaye kujibesa no muruti akaye kujibesa bagajibaga corrupt ekaro ba corruptia ababande bakourerigwa bakungwa abanda babura kama hata bagatebwa buruti obutika bwende bagato buruti illegally no buruti makinaiti esheri neriere iga oburuti moko genda land yegivwe gento gekoro ku esearch yejiche banyerigereri land yejiche erigereri obwase bokarino bobonde erigereri namo gako yomuna rwete chitaitoro titi cyaye ngani ngotenene tegaiga eruwe givwe verdict mugambi yorule verdict otigira banda bagoitana umusani oyone okondangeria ekerandangeria ogonte bintu agenda oli omonene bwe sub county agachia gato abantu bali bayo yomo korusengera yomo koruogembo bagaja tukagamba bagayetiga bagakora butira kini bono bali geti binte bibe bironge nkamuteindangeria abantu abo nkabeke sati yane ya peace and justice umori oye akirega umori ono yo bishop Ngong ebinte bina bingokora amunde dinari so ngaja ne sati yane nkamuteindangeria abantu abo bakacha nkabaochi bagacha abantu abangesana nkabaochi wani party ye kuliana nigwa ekero nanyochi nkalikanze ngakora nkarua ngatebyo mwalimu yo ngakimu mite namba ya abantu abo bagambete akange namba yo mungu inga mwakresimi kagamba nerege songo come madam you are talking to a man of peace and justice in the Catholic diocese digangwane ke guzia bande mali ojikugwe gesongekyo bano digangwane ekinankere kiachete mwa bwo obisi yao ekinakere iga no kenyole okombolia ni ngongo mote you are talking to a peace and justice man as I told you yes so yours is to answer the questions I ask or invite me person to come to your office and we share nachigwe songeke kamogosake akarwa gante ngatinke gambeti dalije na gambete na eta bakebane igongo kore ni kwa yali nje ngotebi ngamotebi have given you 2 days okole ni kwa yali enambe ine yanu ngakire bono okuruko ngakiro kontenga father
Wono father kondoka nanje timo the father na mothe ngande member ya peace and justice father na tebeti abantu abo bakigambete baje gogocha gokobanyora bako information na arachire a meeting Nairobi. So Makinite it forced me kogenda mukungu yotaranga kende ababalire kogenda pa office ekorona iko office timanyeti office augembo esere gochiesa unara bere transmara nganyoro musikali ge alige serious office area umudevi excuse me sir senior catechist Spoga Francis, a member of the Catholic Peace and Justice Development from Ngong Diocese. Can I be shown the office of the head of this county, madam? Akaminyogi pako wegonga nyo madam tayo. Kani madam lili na magosete tajieti meeting igakaraire mwaye. Wono muna naika stress ekaro naika abakarani abagoro bagonte binga madam taiya igatebeta bantu bakwandure kina no mu assistant yo na bandure kina office ya enera inkogenda mu assistant kaniriante mananesa atieye nebete nkabeke satieye tole no musikali igabo lyote bigo muntu no lyo kwanete na madam nera gatama kuru office Tata iti ku encounter. So bonekera bakongiro office ngotebi gutayo bagotenga nene sabali ajete ngo ikanze musikali ule ngotenga litwagenda komanda angelia na motebi igwatagete osoka nginare gokora Makinite. So I had to call the person in charge ekorna murangelia agantebia nkoligia le ditukutumerane. So egento ndagete gukwana nekeiga bonekero naira na pakaroli golian akaira matukana taranga kresimi enkaruo nkamwa kresimi nkamotebi. Now I'm giving you my own observation. Igontagete ogende paka ali place yeli ese mechandelie kale ochika bagambi bali bakoleta mangana ibacho nyamba tagete ko butwegas na yogendo togenda nabasikali saulia saiji seginjira abororo na injento ko tugamba mangana yo underground to yakole ekero na motebi mangana yo agande inkunyarigereria ale tajiti kunyarigereria akarua akamanya gontebia ninje ntuma abantu bana go joli bagona go jafata kurwa bro ligolian transport ko nyago sumbwa busanga mate transport ali yo konga mukaminge agande byaya tigankole munanta gita akarangeria baruti baya bonsipi nabalia akarangeria nabantu balia bakagambe kina ekero bagambe kine kya gantu na ganda ngatwe igwananire amangana yanto jitogende pake ground to chikunyakora ngamote bikonda nyole mangana inga kurwe ground mwakole. God bless you. So omugambi oyo abagambi banga munabwo abanabo bali abagambi bakoragereribwa abanabwo abagambi bali bakogambira kibesa batali kogamba amangana ali bali bayatuna Nyasaye banyagambe. So in society ndobwata abagambi arakabere ndobwata abagambi tokoroka matumbologists n'abagambi bali batabyale tuna Nyasaye lakini bali geti obugambi asama haki ama haki aya bali geti bakayigo obugambi imbabwa ati wisdom yoko gambe binebi barabwe gento batagete kibesa kiri cyabo baagete na kibatagete koirania ekaro bairanirie bagendere kuneria omuntu uri ocyandegeteka. So abanda abange mbacandegete esauri yabagambi ababara abagambi bakounereria esauri okoe guri yaki lia batu bobosyo ekaro lia batu birobosyo bagambe bina byabo bogeka. Let me give you another example. Ekinangere kiabasegete liangena buone aigese kwali nete pigipigi ugaturumba kagoika omuntu oyo maliana neti abantu bande egraba liania omugambi madam okungambiraka nyono muruotione kundangiri bare madam egranda angelia aganda itirisa kezi kiragia zinyire bono I need you to come here bagambi abaswati yabaswati in the process ngo chinale ko bolinga ndia bagambi abaswati bajagete ko bogambi ngoko David. Okay. Bono omugambi oye grandebia ngamotebi gende numugambi kinekyo timbu at time agantebi ngango geteneni pakekero kwanyorire time igona ende saulikira leto goitana yantage to gosaba catechist oligiri bagari ya ontebi njikabantabu. So ngamotebia next week ngosabandeli baga on Wednesday pa saa 2 abanda ubachikwe ngojande buone tochegabo naenda abanda ubonse baje poti parties tugahiko bone kero twaige inchetinda muboli ngai chibesa ile ngwaye tugose pesa ile ngokonga naende mbali konga besa. So when I came there
igona igito abantu bachire ngatanga no kanyambara beka meza ngakira omugambi esimi aganta ingoja ngamutema eta Monte Ground naende nakatemura tokore muna changa saba tukakora tukajaga kulire tukaboria bagaka bale ngororo aba bakobunaga iparanera ngakia mangana ya bagaka bagatatumnara. It so happened ingasa ya kobunwa kare maimata na kondisete no twali kulima ninjo yomo na ali kulimo na asaya ni maita seri bebeli arenge. The complainant go complain rightfully because yoyondo cheto igarete tuororo no muibori tamanyeti azayo nero chakire gosukia esa uria magena ya bagoro dibagwatia yewa uchakire kuba magena paka mwino ate tatu ale bieka atake tatu ale bweka na ende mwana nyotagete gutwara bweka igale muna mwana onale bona gara igwete ngasiboka ngojale agateba nganko ngojale kondwani. So ekero twaigitoro bacha igobokera abantu baye tubosibure bagakwana bagakora ekero bakwana tukaboli barite indigenous tukaboli noyo onereti oyonde bono kurwa magena agateba ase mangana arenge burunga agatebyo yonga nayo ole bobe ngaruonga batebona tigambatebi aiga ibebeli rise koletwa land igori kogenda paka so yari esaka gachite nyomba no libebeli arenge lakini esa utoto tikoleta land iga igonta gete kubatenga bono motegerere tubatebia ase libebeli kobera tubwatia ese mwakora butiri nayo tige kole mama gena bande go chimuinari tukabeka libebeli olikaba kero liabekwa tukalikora kero twakora omugambi akarwa gandebi nga mbaru etekende omo chairman bono mbaru etekende kurwa bisi gyo mbaru etekende gekega asemaiga bono nabotogo kwa 200 onywera amache kabateni numwanja na inde chitari chyo ndu setiro likolian. Yes. So ejo nabongo goranywanesa kende gyonsi ndagole osentigira abana ali kangende so nginta gete goteba oyo tachieti goisaneka akarata isanegete igajiete naenda akaboli akaenda bo mugambi ekaraga enda bo mugambi agatoma abantu baye kurwa bisi agaira 1500 aiga arwete 1000 karaira 1500 naenda bandaba umugambi akandangeria agande mangana ya chire bo muroti ochochiche tokora mangama tebona ngingo tegokora egento keritu akorite nabo kiarenge igo so no moruoti ekero naiko komboli ngamoteba naye gamba nabagaka bao murigererie sa mangana ya kobera lakini what I know ekinyasa atebire ese kiari kobera kire kyo burungeti will remain there. Yes. Ngize gukwana oyo gagocha gotanga inje naja kubatebi naba spoon feed. So you can also do the necessary. Ekero bagende nsemo bagamba bakora bakaira na bakabeka ali asina batebeti babegete. Ekero babeka oyo nero gocha koimo gochoka nyo mwisi ono uli olenge kali okomotebinga uli nabwete nganko nkondwanirale bona na kaji na kora. Kamotegendo motebinga anko no muntu nyasaye tali gukwana bintu bire sigisagi. So ndagete gotebi makina itiga. Inga omugambi ontegerere tokurukwo mugambi wakirwa maguto motu amangana ye transport yeria kwegwe komuruzi bwoye teba isa komubeka asomosunte ajikounererio yotabwati eria egwere tiga egwe transport ine ya muira garia lakini gakogenda aria akorobo maene na ndekera akorobo maene nyasaye ni gakumosesenia ne familia yaye nyasaye gatagete bintu byo maene na enda mangana ya tokuna kobuna ye binansa aya na mangana yense ekaro nyasaye gocha bintu byo bitwa abagambi abange babera babe makinite babwiru ne kibesa. Yes. Na ende sa uri kibesa kya bakora butiri bayimokire bono bachakire kuriana niyo yotabwati kibesa igonda gete goteba nga onde bwensi obekirwo bugambi wakirwa maguta na ende muna akirwa maguta nyasaye nabwate ekiranya kya yagochuru nyasaye ngorware kiranya muna bono ekera atumete Nebukadnesaro kwa abana baba Israeli gesusuro Nebukadnesaro ekera etane tiake anya gochigoro na moruseti ali obugambi akamwe myaka akamenye rororo sana imakuri obunyanzi ekera sabita mabera na ndakamanya kumurania sobugambi so ntagete goteba nga umugambi omuya no mugambi okugamba ebintu byoboronge bitali kogenda kombo gana bo monto kagangambi yore sobugambi bwao ogende tokanya kuliana ni abantu as long as yoro changa ogende tebia nekenga kinyasa ukwira ninse bieka mono nyasaye oyole nyasaye igago gwakana immediately rero tarigo gwakanira ari kando makinite. Yes. Muno kerio yeso gatebete iga igiogosimeka na kiogocha kogesa igonye gogosimeka corruption aya ne family ya on corruption mogocha kogesa so
omugambi obekirwe obugambi wakirwe amaguta na nyasaye omochora whichever way atumia onyora obugambi tigatumia obugambi obwo ase okoreta omolembe bwokoretwa nobosibore omolembe otabwati oborianania abantu abange ngoteba bare ng'a abatureti bagotorianania nakanire egento ekio omotureti tari gwakanu besa omotureti igaro ororo kogamba nabwate bwoye akinyara konera rende oyo kuonera nero nateba omugambi omobe nkio konera omonto onde binadamu nachiabe omanyete tiganda kwana kurwasa bakonera usenge ncharo mutaka yes atali ko inyara yes. So montoro chibna bwata bolege kwa ekina kitogo kana bono tigango tebi bono tigangwana kurwasa ense moye profession y'ubwalimu inche mune trained teacher egento nkere nasometi gwekemo omwana bw'omubiso nero ogwancha mono omwana bw'omubiso nero ogosomi mono egero omwana oyo gakogenda ka aire positive results ingo omwalimu okorugusibwoga niga agonsomi mono iga akonyebereria naende onyorokereria iga nakora egere obwamate bwao bobo obuya na nyasaye asesenie egasi yao lakini omwalimu omobe oyo mugaeteine makinaiti moeteine osimuka bwate bitina byankaria gokorwa omwana oyo chire class miliose nkome ngotenga mwensi monga baiso batali koigwa. That is very wrong professionally. Bona aye gwaitira omwana obogimo bobwaye bwensipi tagocha gotegera kende gyonsi byo komosome igo no motureti omuya abantu ababande bekenyoro abetagosigeti abogosigete abantu abande bekenyoro abetali kwenyara obwato obotaka tali bwati egyakoria mosike muna mwanya bantu naende mokorera obwene bwaye ngwamboliri swali ngana kya bakungu bajete kogamba no nyanjere ngira niligo sino bwatari swali nukumbuli ya nabokwiraniri bono tigangure ni mark night yeba amangana ya bakungu gocha kogamba nekera abantu bande baimogete bagaika parliament bakalete gento gekunga chenda equity yekero yachete na liria abakungu bachiete peichini moi liria achete peichini agatenga kera abantu nabarai byonsi nabo bakonyara igomba arweto bosibole esa abakungu gokora kerikende gyonsi bakonyara ekagera abakungu bakaletwa ase map yokogamba ase government yokogamba ase serikali yokogamba ase oboruoti iga abakungu bakaegura ibaga ryokobori kende gyonsi bagokora naende kero baire ribaga buya abakungu bagokora buya sana kubwa abasaja abakungu bagokora buya sana kubwa abasaja naende abakungu bali bakorukwa abagambi bara abakungu so eriokorwa ribono obugambi bwa abakungu bwachakirete gocha mbogenderete naende bwasore gokonya abantu abange sana lakini egento ngeranta gete gokwana mark night number 1 obugambi goika bwagatwe obugambi goika bole ndubuya na bali bakobera obisi y'omugambi abagambi abako ba corrupt tali baro bako ba corrupt n'abantu bali balense yabo bali bako ba advice ekaro bako ba advice go bako ba advice yerembe ekaro ba advice yerembe yagera baji gokora ebintu binde bitari ebiya tiganko omufano yo mo ga mark night yes naendo agerete tukamba gwetana no mo church ekoti yemo n'abasikari but I told them the truth na ajire Transmara ekoti kugambira omukungu oyo omokourerigwa oburoti obozibole naende omukristo ochandegete. I'm not going there as an advocate. I'm going there on the part of the church. So in the process abono nachire paka asaba karani twakwane na barabo na abatebirie na chachi ontegereire bono ngotegera tora manganaya lakini bona iga makina itina rura so monto yonale kurwanirira najire kurwanira monto ndenta manyeti obwate tunechanga nanje tindiga iga kwati forget for echanga bono in the process twakorire kekiane twakorire nga tigabache paka so buroti bokale ina tebeti chachi nga this case is not a case to be charged here, is a case to be decided on the ground. Buroti toko bogori obalete kotia na ndi tuborochia igonye toko gamba mangana yo buroti ga enjera ya corruption yoli ntora korobo maene bolibwe kanyasa toet. So we should go back akarua kamanya gorifanga inje muno mojaji tingo to the ground bono tigandi fae omugambi agende to the ground in a land but you go for investigation bande come. That is the truth now. So you cannot judge what you don't see. Land is not here tukaigwana lakini intararuo
omonto oyomo obwatete na echang'a ekina kiaye nkero omonto oyo igakoreterwa echang'a erita eyemo omonto oyo igabwatete na echang'a chirita 40 40 liters bono omanyire koreta iga iga na erita eyemo nera akogambi guga omonto oyo otebire ng'a chachi na maene inabwatete na erita eyemo inabwatete na chirita 40 chiechang'a lakini eye nkobekerwa eyemo teri eyane tiga bandetere chirita chiri chiane nachikogambera yabange 40 chiane tiga bange 40 chiane abasikari bagokana ng'a this is a sample ntware kobogori chionsi 40 nkaimokia okoboko ngatebi chachi ng'a we cannot be specific and realistic if we charge things which are not there in reality. So oyo muna complainia inche tindio mwa advocate oye igonta gete gotenga tiga batoretere chirita echi 40 na endo mundu yakamenya tenga gochi na endo father mbuya gwakwanire na ende marua yatari aro na bwate aya na maji this is Dr. Dirika aya bekire water ono ngubiri Dr. Dirika igongaki ngaibekira maji chachi agachaga goseka ngatebi chachi ga kero mundu na bwato bosibore rangeri abantu bali bako test te quantity of oliko ba test egendeke ekinege kemanye kugamba so oyo jete ko test gatebete ng'a oliko content yere gali igere almost 0.0001 awana magnite ejinto tebe ng'a ina ejinchanga so we said this thing has been doctored digaba askari ababa bekume gose bachiko toretera amarwaria ba bwatete amaronge chachi agachikoligeria agateba ng'a there is no truth in this aga wasiboro montoria agateba you have been forgiven to base gochikotoka nechanga takiri fine omonto leo ndenga fata mbuya mono nabonda kogorereke na kamta ya kende ngeyo kongore that is very good ayegenda lakini still chachi nyora watu gutekineke abasikali aba babere corrupt igechangeye na ende nekairanete gachikonigwa igonto tagete changeyo in future ekero bakoretwo omonto gaonyo gotenga ne chirita 100 abwate bachireta 100 na ende chiri changeri ire piwa ebwate content iri banyi bwaterete so egento tagete goteba nekeiga abagambi abange makinite twasoire gokora ebinto korengana n'obusani munanko manyete iga abagambi ababande barababe bagochi batwara ebitine esa abantu bande abagambi ababara bande ababe bakorigeria obotaka bwa omonto baranga n'omonto omotaka tiga bachigotiga amang'ana ayo bagamberekera omonto korengana n'obumaene bwaye boni abantu abange especially abataka ababoraka abatakanwa nabonye omonto geto bwate chibesa gose omogambi bwate chinguru omunyanyasira se obuene bwaye getaganitie onye waranga egasi yae no kwambulia amatusi sing'inji takonyara kurwania ekerauni otigara kaumiete abantu abange mamete that basi bono tigango tebi naende ababoraka abange tari ng'ana oboboraka bwika bokobachanda abagambi abange baboriru sense of direction ase ensemo ya immorality iga abagambi abange ekera abagaka omonto naroterete egari esani ogoteba ng'a omokungu nakoenda saruni ocha botuko okong'ira bwa omogambi na ng'ondu esari mbwa omogambi amenyete abagambi abange banchire amang'ana aya mororo so onye omokungu oyo ore omoboraka na kero kende omogambi oyo okare imororo naende omotakire n'omokungu oyo gatagete okora ebinto bia specifically bia oboronge naende nasigete oyo okamotwarete goika achandeke igo ntagete goteba iga amang'ana aya yokounereria igoro y'ebinto binde ng'omanya gochi komugambera omogambi omoronge tiga gwesoya ase amang'ana ayo esauri ya yonsi na efamili yao goita igo in future igo gocha konyora efamili yao ebwate ebinto tokoruka ng'a ina wundi sibiri nagotebeti ina wundi sing'a ibikorwera igo bikorwera ase ebirengereria ebibe okogamba ebina bobe okogamba ebina bogeka ogotatwara amasikani ogochaya abantu bande esauri batari kwenyara okogenda isiko ye chimbebe okobiara abana isiko otari korenda ebi bionsi koreta bire emechando ase nka so ntagete goteba ng'a mwanya banto otongire na Nyasaye imwanya banto obwate image ya Nyasaye imwanya banto naba okorarera riyo naba tari koragira mwaye ekera aretire ekina bosi bwao mugambere ekina kiaye munakere ase nare Yesu atebete ng'omogambi nare ngotare gochari omogambi oyo tare gocharia omokungete ekera bwate eshida yekina igamuchirete ekera achiete gamosereti naende ekera achieteria gari gamosereti ekera achieteria gari eriakane gatete ng'a yaya ntebi omokungu yache mogambere ekina kiaye ongetire
yesa atagete goteba iga antigane antigane wambio no lio talenge otari koigua otari gochari tamaite no nyasaye otamaite nyo nyasaye lakini agaikira ngantigane njije mugambire kinakia ande mugambire buya taji kuna koirana so umugambi uyu utasigete nyasaye umugambi uyu utachare ti muntu ndi bwenzi pesa uli ya persistence yo muntu uyu tari kwenyara umugungu uyu atenga tigaje mugambire kinakia nande mugambire buya tabase kurera gojase asende igonta gete gotebya bagambi baita se babeta ingebi nebi bakugamba ebinebi gobaire ogosesenia na nyasaye asokoreto omolembe yori makinaiti inkia bagambi barepereto gobabereto asogoita inkia bagambi babereto babereta asokorete bintu gobarebereto asokoreto omolembe ono iro mugambi okotini asinge njatara gambe gintu kia uya satara nobwato bosibole ingana lia goburungi nobwato bosibole uneri natebeti omong'ina oyo namotebeti onye atarangereti abagambi bonsi bakomuruoti ona gacha komotebi ng'a oyo bono okoroka father ote ni mukatikista siboga nkora etarara kino muntu gete osomereta amang'ana isana akamote ya oli father enjako gamba oli father wana bagambi bande bagacha kontenga omugambi oyo gachi oli gogosalitira kino muntu oli nakana ote ng'a father ikarona yato omugambi okontenga omanyete amang'ana ali gokwanyageria obisi bono ngobatenga siboga noyo itonka mbali ngomote naye gwatagete gonsalitira kino nsalitia yona mwari kondangeri nabo nari gocho imotebi the reality igonta gete goteba iga inga ase obekira obisi oko give administrative issues according to the law igo mugambi oyo ndekera agosete nabo namotebeti ng'a omugambi oyo ngomwira tori kotini naende gwikatumira nere kotini mokungu itari gochikonga chibesa we meet kotini ali kotini atotebi ng'a ning'o mweto bosibole gochikwato buroti landi etario so onye tuli korora buya omugambi nkogenda arika na nje siboga tintagiti muntu abutu chimonyo ebintu byali kulia mauga kugura buoye ebintu bya nabantu baye bachi guchandika we need reconciliation in the good mood etoke mfano there's a case which is in my door mochango wo mwana ole kwende school okoliru ono mwana weta bayibuli baye bonsimbaro bali moyo lakini batali ko inyara mochango okorwa abantu baligerelinga bona sae gachibese chiga omugambi chire school then lakini bwaterana ne family ochiokole binte bige family tamanyiti ayo akane school malisiti mbabwati nebintu binde mugaka bwenke igama uclaim nga ya bono mugambi ngachibese chia mochango wo mwana who is in the wrong oyo at the wrong no mugambi mochango yotokole ri mwana mugambi yes mochango yotokole ri mugambi umugambi gabante ninira omochango yogokole ruo mwana omeli na muracha meli na muracha bambali kwenyara in one war or the other nabo chibese chibara urwe gozeba abibago bibaite omugambi gaye kuchibese chimuna security omugambi oyo muyoye kuchibese chimuna security achitenenere agende gwakana tali kuchigwakana chibese chimaina as the family omugambi omoronge igakogenda arangerie family omugaka no mongina goze muntu ndi bweriso bwe family amoteire togende komo chibesa chenu nechi omwana twali gwakana re university nechi ributwali gwakana 1300 otwachagite 1500 echi twabekire 1300 kogende university abana babandi bale secondary otwali gwakana gose 50000 gose 30000 chibesa chibono tokwenda bank alia eso mwana kali gosoma Nyamagwa eso mwana kali gosoma Nyabururu eso mwana kali gosoma Kisi school bale ne family member nyano mugako yotali korora akane ekara akanire amubeke gari bagende bage sukuru baire pay in voucher ase pasa abalikire lisiti omugako yae kwa malisiti ayonsi omugako yae mukena malisiti agenda gotwera omugambi amatenga to nyasa akabyara enda yakubyara tinenda yingia sana akabyara omwana oli ogotugambira buya twagenda ko mpaka malisiti anengaya esukuru fees ya akaniru lakini oyo ndoko yego gukikora binde bitali kugwakana that is corruption chibese chigako endo chikorabutio akana chinusu otebo kubiri echindo korera isi business tigante benga biasara ebyo na binte biesa kobeka tali kugoseseniwa iko chikogenda ngora mwaga olete moragiriri boye so who is the wrong omugambi oyo ewo
go as much as montata likorora kende yonse kero ko mokorero bwene bwae involve him or her. Involve him or her. And when you do like that, God blesses you and the family. Yani ekinda kitokoroka transparency. Lakini ekerogora nganachi bwatire wano ninjo mugambi kwagenda gusherekea tuliko baretera Marisiti. Where is the truth? Nyoanya sai gakobege toro sana memoro muntu mwagorende mwao ko gajanjika neriko gaju mwao mwao nya kuguchiga jamaki na itimbono twakoro muchango aigana na jimwao bono iga esa uri ya security mambi mo kajibesa chikole gas chibesa chibwa the temptations imoka mambi chibesa chikole gas because nabogo kamwao ga nabakungu mbale tubwata babe nabogo kamwana chibesa gotenga chibesa chimwae gwa abwa milioni naende ng'ombe ya Itali ntu atakete ko ng'ombe ye grade rusi 100 turagura ng'ombe ye grade gote nayo kwa chichangete nayo mugambi kule ng'ombe ibikaga number 2 togende gali ongorere cyanga chigiya na saruni ekinde cyuma yegwa kana number 3 gendo rakana nyane deni eri tubwate tuchandete je byombe so no omukungu na bakomeki umusajo yaso into danger no musajo onye tari gutumia wisdom that's normally ngotebya bagaka be family nga abakungu nabaya nemenu yabasareti lakini omukungu oyo ekiago gotebi getegerere naende kero kwa getegereire getakune to baise gokora muna gotebi lakini ogekore in an understanding way etari ko mobeka nera tuale ama obombochu na mangana nda oye familia digona kunye expose ase mugabo because omwali na yago chagochera so oyo ratite wrong no mugambi oyo koegwa na ndita gochitumia njira chiwende gutumika so any leader mugambi ondo wensi gente getangani oika o tuale gente kunga consensus chi party chonsi oika chibe into agreement yes ande kero muntu bakaegu time ya yoko reason yes asengenja enole obategerere bonse to cha side ose to ombia okay. Mugambi toga ne rikombia mugambi toga ni ko one sided person o mugambi igole in the middle gatikati in the middle listen oyo na kwana mangana yata na kingo tebelia banta bangiga ekero murase barasa tiga go tebio muntu ndo kwimukyo koboko nga no inero ko mwali bagankia go totebe isa human being tiga ruo bototo bwaye nere no ali so new kirabu obototo barua mbuikase gete bote bobaye solution muhakwina kwane te ikanyono tumujaye tobegete machanja bimachwati munabona na rojo yonde galia mamioro ko nyikara tari abantu bahotenga haya mamioro ngo uri korogoro naite ngataka korora mamioro ekagana nenga mwirire omochango kweza dakari ngo motebi na bori distengo limonga intagete korora senior catechist yo asobosio nga inda monyole ekaranga mwirire omochango ngamotenga senior catechist yo likwa bori distengo nero yo bono murigereria asobosio kwa monyole rero so ntagete goteba ngo mugambi igore nani partisani nywana mangana ya siasa tuwende go so siasa nganje ndase muntu gete nje ndase apana aye no monte civil servant okoleta peace okoleta unity igatika kobera enzeme yemo tegerera kire party naende gamba karwe solution yao kulingana na kubwatekana muna kwanyo roma ene bole tali muna kubwatekana kwaye gumubukangana yeah right ebintu binge bunabona gusiye abantu abange ebintu bibasumbwete mano nobolemo ibitina biyanka kisegi namangana ndamange nanda kwanyaranga sometimes ndiro kwanyarana nabantu balense kifeda abale igoro kifeda bakonyanyasa abantu bande so mugambi tigabo muntu repatsan muna wakwana eliya mangana ndama yakoba boronge sonki tugukolera igoro ya mangana yabagambi ase mangana yabagambi makinaiti igontegete goteba iga litangani obugambi nyasa ukorwa nabe gitabu kya baroma nige goteba omugambi asiku esa uri obugambi nasi nyasa ibukuru nabo omugambi uri gosengaki asikwe lakini omugambi oyo omugambi ningo omugambi noyo koleta omulembe omugambi noyo kuigwanania abantu omugambi noyo gotebya abantu goro ya magenderero omugambi noyo koleta oburabwa asekenyoro kiaye omugambi noyo kororekana muneng'ena ng'enia eli yaraete abang'ina baria gotiase Yesu Kristo igo omugambi oyo ntagete goteba iga onde bwensi ora asekero gokyo obugambi abo omugambi obwate obosibore bwo gokora obumaene abo omugambi okugamba muna Samueli agambe tagata kuboli ngante byo muntu na iberete bunda ozenga mumbera kende gyonse abo omugambi okoleta abantu amo abataka n'abanda abo omugambi
ole nani partisan abo mugambi utali passion abo mugambi utali go demand abo mugambi utali go kora ibintu biri imorro ibina bigotuchanda mugambi natakire gutwara bitina n'abantu ako ya Magnite umugambi nabo guchaywa umugambi nabo gotebi gukende gyonse lakini tugwende gutwara bitina n'abantu kugambira then you are not a leader. A leader no molemereria. A leader no yokumira. A leader tali kobosa muna muntu kobosa maboli mabera mboli. A leader igokobeka mangana ali agocha etagocha na keko rumuga kuri umugusio mukura teberete iga kero kuramburo koboko gukwa wiga omurumyo yukwara munoro yaya urabeka okononyo romurumyo yo yaya uraonjo kanonyo romurumyo yo yaya amangana yakwa nugairwa airwa mbe embeo igo mugako murongo mugambi ayigagweta lakini gwakorera omuntu obosibole Magnite. There is something I want to say here. Service to humanity is a service to God. Any service you are offering, like this one now you are offering here, you are not offering it. A service you gokora Magnite yali asiri tadia yokoyekora. Igokoyekora libagalia nyasa ya nyasaye. Amangana ya nesibu ogankwiru nabo kanyambu tukokogenda sisemina na arosire fato ndebigenda asegete naimuka Magnite tikango tenga nkobukande maambia na mono amatuka sande inje tindi kulindagira paka magoroba saa moja na bongo buka maambi na ira chisara chiana na kora na prepare senta kolete olie kanisa na ira bakristo chisara na kora na kora ibada na kora ngote bia sengo na gena na kora munabona sande na atometwe no sign ngaja kure no sign saa 11 na kolete karoba ko ande derecha enka bakani pagatenga zibe cha ina no mugati ngabatika eza ulio mugati ngambike bivande biri mono bono enda yane munambike kasho ki yane enda yane gere fu Gonya sai na nyiragiriti. Tindi ko ngurungo jako. So, omugambi omuronge egasie yago korateri yaye na nyasaye tali corrupt. Mondo yo mnambole karo nale goso miguru yo muikomo jenu. Eli kitara nyigereza goja ko tarandangeria ngamotebi ngoja kwansandiri swali elio. Akatebi eli kinga sine catechist kata to tenga ase obotato bobotagatifu. Tata nyasaye no mwana no muikomo jenu. Bireja narime. Ono Magnite inga kibireja gutukasi nyasaye. Bireja is corrupt. Inga kya gutukasi nyasaye. So egento nta gete banekeiga omugambi tagwende gutwara bombo chubonde. Omugambi tabwati gutwara bomwamu bonde. Omugambi tabwati gutwara okobomba gusukugacha etobonga Magnite nangosera osentu agambete na sibwoga tukabuna omokungu epa bono sibwogo yo nkoligia asegete nkomubekirira mangana ya umugambi igakoba transparent and straight na nyora sibogo yo babunete nero mukungu epa obwata magosa ko mugambiro bwene bwaye esa uliga gokorari egasiyeri bagali ya nyasaye takekora botambe ngotebya bantunga. There is a question the Lord God will ask people kero muntu ekero yesaraje na kobolinga ki did you accomplish the mission I gave you ngakiora mwiraniri mugambi siko twara intelligence about you sine catechist noro monta kugambere kenyoro mugambi atwara intelligence igoro y'ibintu byao kora bwogo namangana ande sinje no mugambi yale in order to summon you osego kora kendi gyonsi nata kireko ko punish atakurangireti yako goli good omugambi nabwato bozibole bwogokora any investigation aso monta kugambera ase bintu ebibe tali asokogani kwaye yes ase bintu ebibe tali asokogani kwaye ne bintu ebibe nekarate ebigwe goza abantu bakona komonyanga siboga nyonole iga no mugangare ebintu agokora nkoibare chimboli ngokora ari gento gete goikakole that one lakini tagwendi go Magnite tagwendi go kona jirekina before you have been proven guilty by the court omozikali takoimuka Magnite bono iga ataga gukubwata gukuira kotini ngago kuira kotini atiko gosoera magoso gocha gukora utarakora aigwete nkonyora maru ngaigwete ngankonyora igagwete gukuira kotini na marua ale expert ochiko ambirigwa marua yo tali nganyigwete ruma can not take you to court igota gwete gukuira koti asinkonywa as much as inkonywa tarakonyora nande ekarajo ndegitindete nandanyora next abona batoko kwana bako agokoira koti igotindete nande no bwate speed lakini naende njereje gwatindete ningo kwagosera you know
people are drunk. Abantu bange mbabwate amangana abo yoko bagotinda ekero batindete mbabwate emechando yabe bachandete abantu abe ekero babwate emechando yabo ebachandete tibari kutwala emechando ekero bachandete otume emechando eri ochake kubaira kotini omonto oyo emechando yaye oborebi obo ing'okwanyora itire oborebi obo ing'okwanyora akira omoro oborebi obo mukungu kia rape onyora omonto otindete gose n'oburwaire okuna kogenda paro okoengeja tarasa liondo kwenda bwoya ingyo komuburi. Do you have any experience with that person? Igonta gete goteba nga omugambi tali koimuka agenda aedi gochikosoera omonto oni ruma mongalingi gagosoera omonto obwate expert notakire ekero gotare kenyoro kiago otakire abantu bonsi bamaete nga this is where togotamera bano onere togotamera igo tari goto judge namaete buna tomenyete onya togosete etokwenda tomaete ng'omugambi nkoganya nara amang'ana asekene that's the oinero omugambi bien bueno sine catechist tokwande bia onde bwensi igaiga ase otoligereti koligereri ororere ng'aya twasinyirwe kwana se itopi naende sine catechist sing'encho kwaragambire ebine ebiga kitogosaba kia muna intuche se itoto tegere na bora tokonya senchire mosende. Are you available for that? I'm available when they want. They call me bang appointment na ndegero bangira appointment but every day authority but every mugambi obo but every nyono muruti ontagete ero yibatali koigwana but yani you talk as a family or advice. Yes, as a family I will go there. I will go there and give them advice on what they need to do. Na bongo chororo mba advice egento gyo bara kola ngelinga banda itogotoka asegete mba ya appointment ri tukongotoka batume transport ngochiro. Even people in the family batabwatyo koigwana batagete gotumeka ayeo baigwana ni this is something you've done for a long time. Sinyire umwe chingandira konyora family mukuno musaja they've been having struggle for a long time. Abana bamwe abasaba mwabo no bolemo ebintu bunebiga basinyire sibagotamira maybe oyiga bwato bwamate no mugambi buna bwate bono kwanyora nga abande ebara sigete marginalized bata bwatinjira bako itete barabo bare sideline ndi esete hata patike kuna kuragiri umugambi yo endagera no mugambi ne ndagera tagete ababa tiganko example ntwa tu protein jirejo asegete ndakoira kuchimata ari roche my father ekero batera nto protein section ira cheta gatigiro kuchiroche ninje narengo yo mobo na mumuro mwabo mone na mukane tinga mugisangyo nabo gwato protein ekero my father asira mumuro mwabo yo mone naja nachete pagatebi my mata iga rocha aria asatigiretwe mumuro minto nyabuku bono bagukora na a very humble way tigatogende tibage bisimba bikuna kobero togende turabirocha aria tubeka obori tokobeka obori twakora beri tokorusya obori onyora asaria abeiro tabanguru injo musaja nabongo chinda byasaria erinde gogochobeke nywana emete akaba ekera baba beka obori bagata gatigati bakabeke nseme ya memete kabakwabo ekera obori bogochikorwa ali nkwabo omongno yo my mother ekera gotebigo mangana aya na motebetiga swembere eri nyamangeti obuyambu ali etogeko agande muzio naye goromoke akino kuna gutangirira mangana abana bantu baminto bante buya tibaga ba mate bande bale jugura ngamate okay bono ekere mete yaji gotoka ngamate roja ari naji gotoka nje mete zimekire agaji kogenda ganda bwo mugambi ekera so bwo mugambi oyo ubwatire tuonwirire umugambi ubwatire tuonwirire gentoki mugambi ekera so bwo mugambi umugambi agacha nabatureti baye agaikaranza akamanya komutebiga gotiana no mukungu mutakanwa asobwate turakini abana utagotigorenda abana gotoyonere nyona kabekire mete tigemetenya gukina naje korusika gotigere gose nere mo muromino na yasa ya gotigira nyatumia mukungu mutakanwa ngayuta gitokwira kibruti ina mugambere tekina tamugambere tekina the same
assistant chief when I was in seminary nero ole gontume ase chibaracha ekarabwate chibarasa chire chimbe aigure na jireka ninjare kurangeria nagenda najikukwana ase barasa iyo na streamline abantu baja twa consensus imba mugerera the same nero ole kondangeria karo mu headmaster getonyanjete paka bono iga ukora comment karo ngukwana botuko ase radio ondangeria karo mugago yabwate general meeting omotenga nkwa igwete siboga najete murangeri gocha na bagotokonya mang'anayo so ontagete goteba iga ekero omwaikira ase engegu tiga goteba nga mwaikira ase mwayarire nyona amonto narotebete nga when you reach at the end of the rope ta not hang there tari ngose obekege kundo osukunda iguru nabo kira base kubutuka olemererie ekero kwalemereirie osiki advice igonde bwenzo ratake gusiki advice kurwa asende kogenda komotenga na kya komenya no monginoye komotebinga na kya komenya na abantu baye komotebinga na kya komenya na bamate baye komotebinga na kya komenya na ngakya koiro mugambi oyo na ndo mugambi oyo ngakya ko agwende gukora ebintu biaye na bakondangeria muri singana lia sinyire obosemia you can call me and we shall share aboko bagambira no barabo we shall share. Be there, be honest, negento kia abo tena no nero mo defend. Bano. Which is okay. Yeah. Mugambio wanjete kugamba ebi negose ogonera abantu bae baikani bakasa kongu n'abantu bae ase kenyoro oyuono ngakito ko categorize. Umugambi omanyete makinite tiganda gotebia abantu nabangaini. Umugambi nare otegete nkwale andi gono takiriko twara confidence yoko kaka justice ayo no muntu azima umugambi naro otegete nkwale ne nkwale yategete either igako bakonganisha ayena mu muromino egere mu muromino ekera kunyanyasire aje konyoreshe yakurwe sare are you getting that igaye oyo kunyanyashwa nobwato obosibole bwao onyo mugambi oyo kunyanyasa okumuira zo muruti otebo mugambi aigaje tuasinyandire gokonya no muruti ne no mugambi go baigwana ine genda ase dio omotebi I have a problem with my leader ni mwanjete nero kongambira lakini here is an instance munabono ekekia abage kabaiga nkogende sare tali kontegera ko nkorera iga no nga device toli ko matege kwa mosoera no nga device ngakingo chikomenya no mugambi one omonto obwate wisdom kago tebinga tigache nkorangiri ndangiri no mugambi oyo achega so mugambi wikotwara wisdom asokora abantu bao yeah you must be wise asokora abantu bao there is a case omugambi achitaga tiga abantu baye ekara tiga abantu baye akagenda a meeting yo mugambi omonene oyo nagote mukuruka ababa sub county leaders gose mukuruka ACC tingoma gose DCC whichever the case so nabwate meeting agachaga tiga abantu baye ekera tiga abantu baye na hape nitiko bo in the morning hours saa moja mpaka saa moja na nusu meeting yali kwa saa mbili na nusu ochiro office bona igekera abantu abagokora process bari gokora case yeke oyo mo patieye igo yahonere to yo muguri igo yatagito umuguri anyanyasu atenjera echaye yaye butorwe so iga ekere kineke gekoba it happened that I was also there now ina jete ngabakani nga umugambi nagenda bine bintu ligokora bono tiga akamanya gonde ngomukatikista bona ngo tokoserore akarete search ekralete search aganterie search enjenye bwate maiso brutu boigete na maiso boigete bono ngamate bono bwate futi tukanyora nere naria na nitigocha na babanda gosereria igono ntegerete so ekero tuata ngamate bono bwate futi agata kwaye ngamate jinsi agechi gobegete njera chinache agachinacha tugaturumbuka goika bono muna tugaturumbuka goika ase tukubeke kama ganero kubeke binagwa tugaika para tukabeka na mwina tugateba baje ko kolega ase jinkaga linko genda ndagete ko genda akamanya ko ngakirezimi ogonde na bali bali ngo gwakore bo binyona ko kogenda bwezo ko kurandiria abantu kango twate na gaiga aiga ase twate be binde bina twe cha eye nachu na kiregento kenachwe elinde njire yebe gono nyugwete yes nkairana ekero na irana nkamotebia ntubwatie pawaso ga ngatenda bagambi bali bo mugambi ingokorete pawaso ningitagete goteba tari esimi yambo te muneje chiana chigwa kwa magnite nkamotebia ngarete esimi yao wakero umuntu bwe pawaso akahakero umuntu bwe pawaso nkamotebia nero motebia je paka agacha ekeracha nkamotebia karuchi besa chigorwa maguta chibesa chekero chagorwa maguta chibe bwe pawaso enache emete yaye kanacho siboga nkagenda akaimuka akagenda Bosongo na akabwata abasikali abanene Bosongo
ase county agasoera omogambi mugambi akarangeri kuno monene oya jogembo noganeria ase county because of ABCD wajetokana chemete tasoera ti omogambi ntagete goteba bali batari gosoera abagambi ngosoera bale one grasoera omogambi ugonga Grace imi ngomete bona ikindi gegakogosa narengo narigete copy nimbwate copy ayetebio mo DCCO arangeria abantu abo na injo ndangeri ngoretere copy eyo no tarangeria abantu abange tukagendo bono ekero yacha oyo gare authorized gwerede county commissioner amwa mang'ana esa uri onabwata basikari abairi baye bono ekero twaiko aba bagacha na muboriti iswali ri molire very simple DCC on that material day what was happening in your office ganda ina bwata bagambi bane bonsipi oyo rangeriti goja nare part and parcel ya bagambi bao ndigwa jage to mugutano saa 3 no arenge oyo moso yora chinza irenge mete yaya na chitwa gotebete saa 8 ngakyo mugambi ako associated bintu bikona chunsa 8 ndateba ngano mugambi mutagete cornera urai be wrong so nkamanya kobori oyo aye nindweta asali okandangeria nesimi noletete sachi ye land ye no akrete omonto obwe power sesimi nganinje ngogoleta maguta nganinje ndateba ngebinte byose byana chetu you are part and parcel nindagose bono madam DCC abantu gwende gosoera nabagambi bali batigate on the ground bate kugambe kineke na sibwoga oyo rangere tukwa gacho muno mukatekista ndakiria mangana yo mugambi rusio igo bono oyo tigati koleta basaidi baye number 2 who is the complainant kaniga jeta gaso gali ngano mwana yo go complain tariere akamenya gontebinga tumanyiti democracy ngakira undamiro igo tena no manire ngakira ngamulinga seka karodasaka ngamate my brother you are very right ngaruo ngamanya koboliga ningoso ete kineke agatebanga no mwisio ne meteriterie yane no mwisio no jitaga complain mete ya sareti gwata ko akano ngatebi madam yesis can he prove by giving us a title deed of the land it is subscribed in a party ne yo mwana oyo akamanya tanga mbono ngo tikoligi ngamuboli ke ntekinke bwa evidence gegatukutwa ekarogia tukutwa abaruti bakarangiri boss bono togera tukwa tuburuti bwa yoboronge akara eguriru bagatamakana na kuru for 2 years ngango mubwata tole mbona ataka ikonta gete gotebyo ndi bwenzi umugambia kunyanyasa ngana bwato bosibole bwo kogenda to the authorities abatebie elinde nerasi kumuno muntu bwekenyoro. Thank you so much sine katekist na bukuru namba yawe tuchi gukora ase abantu bali baragani kukwana naye ase bagwa appreciate in one way or the other. Thank you very much. Namba yane neli nateba kale ere 0712 82 3242 kose 0722 7999215 si koreta Francis Sibwoga amalieta negarabire. All right, ingana lya uri mwale tochi gukora lingana lya nelio moya lyo ntagete gukora iga makinite igo ntagete gusabaiga ekero Nyasaye agotonga mwanya bantu iga mutonga ase kieni kiaye akamutonga muikiranu akamutonga negisemi ase kieni kia Nyasaye no bwanchani abantu bonsi pi tobe turabagambi tobe turabanda tobe turobisiki tobe turasegete tigaturigererani torore ekieni kia Nyasaye aso yondori tolmenyete nere ndobe se kole tobochayani because ekero togochayo omonto onde Nyasaye twachaya tali twachaya tutware omolembe no bwanchani. Thank you very much Mark Knight. Yeah man. This is Senior Catechist Francis Lawrence.